Raudne teekond jätkub ja erinevalt Franz Malmsteinist ei mõtle Luisa ja Taavi Rõivas, et parim koht trenni tegemiseks on kodune voodi. On hetkel neljapäeva hommik ja kell ei ole veel 8, kui Luisa ja Taavi on juba Mustamäe elamuspaas ja valmis basseini minema. Käib valmistumine ujumisdistantsiks. Üle eile juhtus see, et ma jõudsin trenni varem ja siis maksan ise kahe selili laksima ja siis saadegi väike ragin oli õlgades. Teine käsi ka. Sul on trenn alanud peale praegu, sul on kaks õpilast basseinis. Mõlemad jäid hiljaks, ma ei tea, kas sa oled kuri ka, et sa nagu annad mingi karistusega kohe. No igal juhul, no, karistus peab kogu saak peal käima, nagu hiljaks jääb, on ju, kohe võtame pitsa välja. Ah. Sinul on siis esimene asi on 200 meetrit ja seda, mida sa endal heaks arvad, on ju. Selili ja krooli näiteks selline. Üks ots ükte ja teine teist. Ja proovi nii, et sa saaksid näiteks selle 100 meetrit järjest ujuda, vahetad lihtsalt stiili. Kogu aur on pööratud sellele, et ta oma selle distantsi kontrollajaga läbiks. Ehk siis me püüame teha vahelduvalt seliliujumist ja krooliujumist, ehk siis ta vahepeal saab omal mugavas soonis seliliujuda ja siis kroolis. Taavi, ilma igasugus naljata. See, kui me hüppasime jaanuarikuus esimest korda basseini, siis sa tegelikult väga palju jalgu lahti ei saanud. Nüüd oli 3 kuud, oli passiivid kinni põhimõtteliselt. Sa oled mõned korrad käinud siin treeneri juures, aga sa liigud juba. Ehk areng on selgelt siin mähtav. Ei, kindlasti on ja see treenerite panus sellesse on olnud üüratu. Et rohkem on üle saanud nagu sellest murest, et vette hingamine on erakordselt ebameeldiv tegevus. Ja noh, ütleme krooli niivõrd kuivõrd saab mingi 25 meetrit ujutud. Aga noh, seda on ikkagi 76 korda vähem kui vaja, eks ole. Nii. Et noh, backup variantina praegu lasen lihtsalt niimoodi laisalt pikutades, ehk siis selili, mida ma jaksan nagu suhteliselt rahulikult ja me siin oleme proovinud, et noh, ideeliselt peaks ka selili nagu aega jõudma. Aga selili on see probleem, et siis ei näe, kus see rada läheb, eks ole, et siis peab vaatama. Et 2 kuud on aega. 2 kuud on ikkagi aega. Ja noh, arvestades nagu praegult, kuidas ta on edasi läinud, siis ma olen pigem positiivselt meelestatud. Et inimene, kes tuli ja krooli praktiselt ei ujunud, ujub praegult 100 meetrit ikkagi krooli ilusti ära, aga 100 meetrit ei ole 1,9 kilomeetrit. Ja tuleb tunnistada tegelikult ka, et Taavi on selles mõttes natukene nagu ebavõrdses seisus, et basseinid olid kinni. Just. Ja see nagu magus basseini tegemise aeg jäi vahe. See oli ikkagi 2-3 kuud, kus ta ei saa mitte midagi teha. No täpselt, ja ujumises on see väga oluline. Iga ütleme 10 minutit on olulise tähtsusega, kui ta ei ole enne ujunud siin basseinis. No, kui ta tekib siin selline kergeastrofoobiline tunne, kui ta vette vaatab, siis väljas ujudes ta tegelikult ei näe mitte midagi. Kirjelda seda niimoodi ebameeldivat tunnet, mis siis on, et miks sa ei taha nagu vee alla vaadata? Seal on olnud need asjad, et tegelikult, mis tulid juba nagu lestadega päris okeilt välja enne, kui see nagu uus ujulate sulgemine oli, siis nüüd peale seda, kuna meil aeg on nagu jäänud nii väikeseks, siis me enam lestadega trenni ei tee, et noh, oleks nagu võimalikult realistlik. Siis noh, see hoog on nagu sellest nagu madalamaks tulnud ja siis tekivad mingid sellised uued nagu jaburad asjad, et noh, küll on nii, et umbes ujud seal 25 või 50 meetrit ära, siis järsku nagu tekib mingi hingamisrütmi nagu probleem, et noh, lihtsalt, et ei näe piisalt pildida tutuseks, siis tekib mingi klaustro probleem, onju. Noh, ma ei tea, siis läheb mingi väike sorts vett nagu kuidagi hingates suhu ja siis ei saa seda sealt lahti ja pärast lõpuks sai nagu kuskil basseini otsas läkastada. Need on sellised nagu, noh, natuke ongi sellised nagu mõnes mõttes peaskinni mured, onju. Kuidas sellest üle saab? Noh, siin oli üks politseikoeraga komöödia film, ma ei mäleta enam selle pealkirja, aga tuleb mõtelda ennast õnneliku koha peale. See on jälle peas kinni. See on peas kinni kindlasti, jah. Seda rohkem sa vees oled, seda vähem, seda on ju rohkem harjutus. Kindlasti see paus oli selles mõttes ikkagi päris valus, et enne pausi mingid asjad nagu lestadega juba tulid nagu suhteliselt julgemalt. Et see, noh, ütleme minu sellises ujumisoskuse juures järjepidevus on ikkagi ülioluline. Luisa ise kogu aeg ütleb, et tal ei ole nagu sporti kui tausta, ta ei ole sporti teinud. Jooksutreener Urmas Randma väga kiidab tema jooksusammu, mille ta on üles võtnud. Mina praegu vaatan oma selle pilguga, mis ei ole võib-olla kõige professionaalselt, aga mulle tundub selgelt, et ta on nagu libiseb vees, täpselt nii nagu ujuja peab libisema. Ja ta libiseb nagu andekas. Ta libiseb hästi ja tõenäoliselt on lapsepõrras palju vees saanud käia, et minu teada on ta Elva kandist pärit. Seal suviti järvedes käimine, see oli elustiili juurde käis juba. Ma arvan, et sealt see on küll käinud. Ujumises ma nagu
tunnen ennast tõesti nagu paremini, et lisaks sellele, et mulle meeldib vees olla, on nüüd lisandunud mingi tehnika, mis aitab kaasa sellele, et vees saaks olla kauem kui 50 meetrit. Nii et seda ma nagu võib-olla ei pelga, aga jah, ma ei ole avavee ujuja ja ma ei ole veel siiamaani käinud ka, ei järves, tiigis ega meres. Nii et see on ainult asi, mida ma ujumise puhul ikkagi kardan. Sa uisa uhavalt nagu... Selle ei muretse ka, et tema ei hakka mingi stiili vahetama, tema ujub vabalt oma selle distantsi ära. Jah, ma arvan, et Luisa ujub vabalt oma distantsi ära. Et ega keegi vahepeal ei keele, kui ta tahab tema paar korda konna tema puhul on ja mitte sellile. Taavi lihtsalt on sellile sellepärast, et konna on peal natuke väga aeglane, et sellile ta liigub paremini edasi. Eks Luisa ka paar korda peab ikkagi, nagu ikka väli ujumisel on ja ta peab veepallikurooli ka ikkagi tegema, et vaadata, et õigest suunas ujub. Kas see distants 1,9 km, see number isenesest enam ei kohuta, nagu ei kohuta, see tundub, et see on tehtud? Aga see ei kohutanud mind kohe alguses ka, ma nagu alguses juba mõtlesin, et pigem selline ja mingid olematud konnaliigutustega ma peaks nagu ikkagi sinna tund 10 sisse ära mahtuma. Aga täna ma arvan, et nagu ma mahun kindlasti sinna aega, ma arvan, aga lihtsalt palju ökonoomsemalt, et ma võib-olla jääb mingi energiavaru, et ratta selga karonida. 4x50 ja ülekandega, eks ole? Ülekandega oli siis niimoodi, et... Ülekandega sinna ja tagasi krool, või? Jah, just, ülekandega sinna ja tagasi krool, või? 4x50. Oled sa jõudnud praegu nüüd, kui me oleme 2 kuud enne starti? Kahetsed ka, et sa ütlesid, et kurat, miks sa pidin tegema? Ei, ma ei kahetse kunagi sellised asju. Ma ikkagi vean lõpuni välja, olgu see tulemus, mis ta on, ära ikka ei sure. Ei, võimatult ei ole midagi, selles mõttes on nagu hea näide, et kui nüüd mina peaks selle nagu distantsi ära ujuma, siis ei ole kellelgi midagi nagu öelda, et see ei ole võimalik. Et siis peaks kõik tõesti, et see on tõesti see näide, et inimene, kes päriselt ei osku ujuda, on siin nagu väga andekate treenerite käel nagu liikuma saanud. Aga praegu me oleme ikkagi veel eesmärgist võtama ausalt otse päris kaugel. Ma arvan, et kui sealt ujumise finishist välja tulla, siis on minu jaoks juba 2/3 nagu sellest eneseületusest tehtud. Rattas ja eks ma ei ütle, et rattase jooks nüüd nagu lihtne on, et ega see... Tehtava. Aga see on kindlasti, sellesse ma ei muretse ja seal läheb juba tahtejõuga. Lihtsalt ujumises on nii palju rohkem seda tehnikat ja nii palju rohkem selliseid oskusasju, mis mul veel puud on. Aga küll me siin samm-samm avalda. Oit, sa tead, see lõhtnab nagu raja rekord. Oit, vaata, sul tuleb üks väike hüppe. Ole mängus sees, avasta Betsafe.